Şarap festivali 2025 Gagauziyada bu yıl geçirilecek kasım ayın 9-unda pazar günü. Yortunun sırasını açıklêêr Kultura bakanı Marina Semönova. Gagauz şarap yortusu 2025 adetçä geçecek Komrat kasabasında, merkezdä. Er yıla bakarak biz bu yıl da isteeriz hepsicini teklif etmää kasım ayın 9-una Gagauziyaya. Buyurun, gelin, pay alın, sevinin bizimnän bilä kasım yortularına. Pay alaceklar küülerdän primariyalar, onnar hepsicii geleceklär kendi el işlerinnän, kendi kultura izmetçilerinnän, kultura uurunda çalışan izmetçilerinnän. Herkez küüyün, herbir küüyün olacek kendi konaa, neredä var nicä olacek girmää, tanışmaa tradiţiyalarlan, beki master-klaslarlan. Neçin bän bilerim, ani burada pay alaceklar herbir konaanın içindä işleyeceklär kultura uurunda çalışannar. Onnar burada pay alaceklar kultura evlerindän dä speţialistlär, bibliotekalardan da, muzeylerdän dä. Büün onnar hepsi katılêrlar, hepsi gelerlär. İki gün, bir gün hazırlanmaklar geçer, bir gün dä festival günü, iki gün. Kim çalışêr kultura uurunda, hepsi çalışacek barabar Komratta, merkezdä. Ondan sora isteerim sölemää, ani adetä görä Düz Ava ansamblisi koyêr gözäl bir oyun. Onnarın yanında da toplanêr hepsi uşaklar, ani büün üürenerlär avtonomiyada, başka-başka kultura evlerindä. Sevineräk söleerim, ani yıl-yıldan bu uşakların sayısı zeedelener. İlkin neredäsä 200 uşak toplêêrdık, sora 300, 400. Geçän yıl neredäsä 600 uşak barabar bilä oynadılar. Bu gösterer, bilersiniz mi, bir gözäl asker. Ani gösterer bizim kuvedimizi, bizim sevgimizi gagauz kulturasına. Bu uşaklar hepsi üürenerlär, onnar büüdükçä onnar da üüredeceklär taa evlat boyunu, ki gagauzların oyunnarı unudulmasınnar, ilerlesinnär, korunsunnar. Bu fleşmobların var tölä bir fikiri. Ani barabar üürensinnär, tanışsınnar, sevsinnär hem dä üüretsinnär taa öteyä dooru da. Düz Ava ansamblisi büün yazılêr eni avalar, eni oyunnar koyulêrlar. Şindi bu zamannarda sıcak-sıcak, koşup-koşup onnar hazırlanêrlar. Neçin ani kaldı iki aftamız, isteeriz hepsicini bitirmää da olsun gözäl, ki hepsi sevinsin. Elbetki, taa bir zona olacek, neredä ustalar, halk ustaları göstereceklär, sataceklar, tanıştıraceklar hepsicini, pay alannarı da kendi el işlerinnän. Bu zonada var nicä bulmaa türlü unikal işlär. Demirdän dä, taftadan da, kiyattan da, deridän dä. Biz bileriz, ani dericilär, kim ani getirerlär kendi el işlerini satmaa, onnar satêrlar hepsicini. Kalpaktan çeket tä bitir eldivendän, keptar da, kuşak ta, onnar satêrlar hepsicini. Kim isteer bölä bişey unikal kendisinä deyni almaa, mutlak lääzım buraya gelsin. Bu zonada. Bu zona olacek büük. Var taa önümüzdä iki afta, ama büün neredäsä 100 usta verdilär kendi kayıllıını, ani onnar pay alaceklar bu sergidä. Ondan sora olacek taa bir zona, neredä ani var nicä olacek, elbetki, içtiktän sora adam lääzım içsin dä. Burada olacek gözäl bir zona, neredä var nicä oturup, var nicä olacek oturup imää. Burada olacek piinir dä satılacek, sıcak kaurma da, suuk kaurma da, gözlemelär dä olaceklar. Bilerim, ani büün sıradan onnar var. Hem dä elbetki bir büük, geniş, gözäl zona, neredä ani var nicä olacek datmaa, gezmää, almaa satın şarap. Bunun için dä toplanêrız ki bakmaa, datmaa hem dä yortulamaa bu günü. Bir gözäl geniş fotozona hazırlêêrız. Biz bileriz, öbür yıllara bakarak, ani bu fotozonalar, bu zonanın yanında er kerä var çok kişi. Gençlär beenerlär bu zonayı. Onuştan isteeriz bu yıl onu yapmaa biraz taa geniş, biraz taa büüceräk. Hazırlêêrız iki büük master-klas. Master-klas isteeriz göstermää, nesoy pişiriler kabaklı pide. Ya da kabaklı plaçenta, bizdä deerlär kabaklı pide. İsteeriz göstermää, tanıştırmaa hepsicini. Açan yapêrız bölä büük geniş master-klaslar, burada, bu zonada er kerä var çok kişi. O üzerä isteeriz bu yıl da bu zonayı genişletmää da karılar, kim isteerlär pay almaa bu master-klasta, üüreneceklär pişirmää kabaklı pide bizim bulularlan. Teklif ettik bizim gözäl bulularımızı Beşgöz küüyündän hem dä Caltay küüyündän, kayıllıını verdilär, geleceklär, hazırlayaceklar, göstereceklär, nasıl yapêrlar hem nasıl pazılar yazılêrlar. Diil üüsek masada, ama sofracıkta, nasıl olêr gagauzça kabaklı pide. Güz geldi, kabaklar toplanêrlar, gösterelim, oruç önümüzdä, gösterelim, nasıl yapılêr kabaklı pide. Bir dä taa master-klas, adamnar, kim isteyecek görmää, isteer göstermää, bir master-klas, nasıl fıçı yapılêr, nasıl fıçılar, nasıl dogalardan toplanêr fıçı. Bu da sanêrım, ani olacek bir meraklı, büük, geniş bir master-klas. O üzerä, bulmuşkan bu kolaylıı, isteerim sizä sölemää saa olun, ani geldiniz. Da benim var kolaylıım danışmaa Gagauziyanın yaşayannarına, respublikanın yaşayannarına, hepsi musaafirlerä da teklif etmää hepsicini Gagauz şarap yortusuna 2025 kasım ayın 9-unda Komrat kasabasına. Saat 10-da biz çekederiz. Подними бокал гагаузского вина в самом сердце Гагаузии. 9 ноября центральная площадь муниципии Комрат превратится в праздник вкуса, культуры и гостеприимства. Ощути аромат вековых традиций, насладись живой музыкой, национальными танцами, вкусами гагаузской кухни, народными ремёслами и тёплой атмосферой, в которую хочется вернуться снова. Попробуй лучшие вина региона. Gagauz şarap yortusu 2025. Вкус, рождённый солнцем и традицией. Встречаемся 9 ноября в 10:00 на центральной площади муниципии Комрат.